44 сенесі ол саладан сүргін еттілер. Ана бойлетіп саба таң вақытында біздің қапылар қақылды, бабам етрафқа бақты, меселені аңнады. А, Орал қоқи деді. 66-ды әр евге кіріп, метан дұйғысын беріп, қайтмақ керек жема. Қырым татарлары әпсілері, журналист олсын, алим олсын, әким олсын, әпсінің ең есас сенаты о вақыт құрыжы. Ама Қырымға көчіп келмеге қолайды келеді. Депортація – життя у вигнанні, спротив радянській системі. Як повернутись на батьківщину, до рідного Криму? Дивіться «Історії кримських татар» на UA Крим.